ignorant. Je suis bien ignorant, madame. Je ne sais si j'ai quatre mains, si je n'ai qu'un corps ou qu'une âme, ou quatre pieds sur les chemins. Je ne sais pas si j'ai deux queues et deux têtes. Il se pourrait. Mais je ne ferai pas trois lieues pour prendre au vol ce beau sacré. Je ne sais si j'ai quatre joues, sous quatre yeux ou sous deux nez, comme ceux avec qui tu joues, sans geste taureau désordonné. Je ne sais pas si j'ai six couilles, ou ces sous-sacs, entendons-nous. Qui que ça peut vous fiche arsouille, je ne couche pas avec vous. Toi, dont le lit doré sait faire magnifiquement son devoir, peut-être que tu n'as qu'un ovaire. Je ne tiens pas à le savoir. J'ignore encore si, dans les fesses, s'effeuille la rose des vents, car celle sur qui tu t'affaisses, je consulterai les savants. Je ne sais rien de rien des choses. J'aime à bailler, même au grand jour, mieux que l'huître et plus que les roses, qui n'en font pas moins bien l'amour. Je ne sais rien qu'un peu l'histoire de la France, de ses succès. Or, ce n'est pas très méritoire. Je suis républicain français. Je crois savoir qu'elle s'ébauche avec les Gaulois et les Francs, ces germains de la couille gauche qui ne me sont indifférents. Qu'elle se précise au bruit, juste, qu'elle fit en s'ouvrant sans façon le soldat dont Clovis, Auguste, fendit le vase de Soissons. Qu'elle s'étend dans sa courtine, que l'Ulysse brode à l'envie, jusqu'au règne de Valentine, sous le nez de Monsieur Grévy.